Bueno, hola, ¿cómo estáis? Soy Enzo. Edith, bueno, vamos a estar aquí en el capítulo 1 de 99 noches. Vamos a jugar un poco, unos 9 minutos, porque YouTube no sé por qué no me deja más un vídeo de como más de 15 minutos, algo así. Bueno, estamos entrando a la partida. Acuérdense, mañana va a haber admin, pero voy a grabar los 3. Escapa del tsunami y eso, ¿vale? Escapa del tsunami, estoy abriendo, tiene 29 noches primero. Escapa del tsunami, y después 99 noches y después estoy abriendo, que es lo último, que voy a grabar cada como 3 horas. Bueno, voy, no sé si acabar de ver que, bueno, nada, bueno, ya. Espérate. Bueno, vamos a por combustible un poco. Bueno, estamos aquí yendo a por combustible. Bueno, vamos aquí a por combustible. Bueno, combustible no creo que haya, carbón será. Bueno, en este episodio nada más va a ser hasta el nivel 4 o 5, no sé. Vamos a hacer todo eso, nada más la voy a subir al 4 y hasta el 5. Bueno, mañana en el admin voy a estar con los pros seguramente, pero no sé cómo vamos a hacer. Igual hemos planeado los pros, que vamos a jugar mañana el admin juntos, o sea, ya planeamos, o sea, ya lo vamos a jugar. Bueno, vamos a agarrar un poco de combustible. Les dejo aquí. A ver qué me sale. Pues me sale una linterna, vale. No sirve, vale. O sea, ya la subimos, ya seguramente la subimos. Venga. Voy a subir hoy 2 vídeos. Este y otro. Un episodio de Estilo Abriendo no va a ser de escapa de no. Pero por lo de ayer de los comentarios ya lo sé. Lo de los comentarios. Bueno, vamos a poner un poco de aquí. Vamos a poner un poco de aquí. Bueno, en Instagram, bueno, no sé. Bueno, nada. Bueno, ya. Venga, va. Mañana jugamos admin con subs. Me tenéis que mandar solo. Obviamente sabes que mi nombre es Efra1804. Buscar eso, buscar Enzo85 y ya, y todo eso. Bueno, vamos a por combustible. Venga, vamos a por combustible en el día 2. Va a durar unos 9 minutos este episodio. Vamos a grabar con los pros también. Vamos a grabar muchos episodios como de todas las clases. Bueno, de todas las clases no creo. No, de todas las clases no, de sobreviviendo más de tantos días. Y eso, vale. Vale. Bueno, ya lo tenemos casi al nivel 4. Ya se va acercando. Ay. Venga, vamos a por nuestros. Ya, ¿alguien me puede decir cuántas balas de revólver ya pide? ¿Ya? Bueno, ya lo subimos de nivel, ya lo subimos.
Bueno, ya, a subirla, vamos a subirla, vamos a subirla. Pues eso de día que viene. El sol, hoy volvió el sol. Y eso, bla, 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 bla. Un carbón por aquí. Vamos a grabar mañana antes de dormir. Seguramente como... Vamos a de pie comidita, que me voy a morir de hambre. Vale. Perdón. No sé si me escucho bien desde aquí. Vale. Vamos a cocinar comidita. Vale, vamos a cocinar comidita. Vale, vamos a por combustible. Ay. Seguramente me encuentro una manada de osos, no de lobos. Pero ya, bueno, vamos a por combustible. Una técnica mía de mantener de noche, que por eso tengo tantos días, es porque vosotros no sabéis que si vais al final del mapa, como que hay más recursos, más gasolinas y eso. ¿Alguien sabe eso? No sé, pero bueno, no hay que saber eso. Yo me lo aprendí como me lo aprendí con unas con unos que yo estaba jugando con unos de como, ¿cómo se dice? Como 700 días, 500 días. Jugué con ellos y nada. Me ayudaron a récord 122. Venga, se acaba de hacer era broma. Voy a intentar matar así porque ya dije, me voy a encontrar una manada de lobos. Ya lo dije y se cumplió. Vale. Uy, casi me muero. Salto por aquí. Y mañana vamos a grabar hasta el máximo y seguramente voy a cortar unos minutos y poner hasta el video de mañana va a durar unos 15 minutos más o menos. Va a durar eso. Bueno. Nos piramos de aquí, no había nada. Bueno, lo cogí todo. Bueno, vamos a la fogata. Bueno, no vamos a conseguir más combustible y carbón. Se está acercando la noche del día. Se está acercando la noche del día. Bueno, vamos a por... Bueno, aquellos de gasolina ya le vamos a subir, voy a acabar el video. Bueno, va a quedar poco, o sea que les voy a dejar un poco con música. Chao.